Cordial saludo, estimado tutor, compañeros. Mi nombre es Diego Andrés Martínez Cardoso. Soy estudiante de Ingeniería Industrial perteneciente al grupo 50 del curso de Salud Oral. Hoy voy a explicarles lo que es el bruxismo, de acuerdo a la guía de actividades. Entonces, el bruxismo se caracteriza por el acto involuntario de rechinar o apretar los dientes de forma excesiva, generalmente durante la noche, mientras dormimos. Se considera como el bruxismo del sueño. Y sí, pues también puede ocurrir en el día como un bruxismo diurno. ¿Cuáles son los síntomas? Tenemos los tres síntomas más importantes, que es dolor facial crónico, dolor de cuello y hombros y trastornos del sueño y la fatiga. El bruxismo puede causar dolor crónico en la cara, puede manifestarse como dolor en mejillas, en mandíbula, en la articulación temporomandibular, y este dolor facial a menudo se intensifica en las mañanas después de una noche, pues, donde se rechinaron demasiado los dientes. El dolor de cuello puede causar dolor y rigidez en los músculos del cuello y los hombros, prolongada debido al rechinamiento constante de los dientes que puede irradiar molestias en las áreas del cuello. Y los trastornos de sueño y fatiga pueden interrumpir el sueño normal tanto del individuo que lo padece como de la pareja con la quien convive. El ruido producido por el rechinar de los dientes puede ser lo suficientemente fuerte como para despertar a la otra persona. Estas interrupciones frecuentes de sueño pueden producir fatiga en el día y pues disminuir el rendimiento y la dificultad al concentrarse. ¿Cuáles son las causas del el estrés y la ansiedad? El estrés y la ansiedad son factores desencadenables comunes del bruxismo. La tensión acumulada durante el día puede manifestarse como apretar o rechinar los dientes durante la noche. Maloclusión dental. Esto quiere decir que la mordida incorrecta o una mala alineación de los dientes, también conocida como maloclusión, puede contribuir al bruxismo. Cuando los dientes superiores e inferiores no encajan correctamente, puede haber una mayor tendencia a apretar o rechinar los dientes. También existen factores genéticos. Si hay antecedentes familiares del bruxismo, esto puede ser también un mayor riesgo de desarrollarse. El consumo de sustancias estimulantes, el consumo excesivo de cafeína, tabaco, alcohol, puede aumentar la probabilidad del desarrollo del bruxismo. Estas sustancias pueden afectar el sistema nervioso y aumentar la excitabilidad muscular, lo que puede desencadenar el rechinar de los dientes. Hábitos de vida poco saludables. Algunos hábitos de vida poco saludables como masticar chicle, morder objetos duros, pueden sobrecargar la mandíbula y contribuir al bruxismo. También el consumo de drogas también pueden afectar. El tratamiento clínico y casero. El tratamiento clínico, podemos encontrar férulas o protectores bucales, como la que vemos en la imagen, medicamentos, terapia física. En los medicamentos se pueden recetar medicamentos para tratar los síntomas del bruxismo, como el dolor y la inflamación, o relajantes musculares. La fisioterapia puede ayudar a aliviar la tensión muscular y mejorar la función de la mandíbula. Como tratamiento casero, podemos evitar alimentos y sustancias desencadenantes, limitar el consumo de alimentos y bebidas alcohólicas, la cafeína, el alcohol, evitar masticar chicle, morder objetos duros. Hábitos antes de acostarnos, establecer una rutina relajante antes de acostarnos para ayudar a preparar la mente y el cuerpo durante el sueño. Evitar actividades como el uso de dispositivos electrónicos o de programas de televisión intensos.
Esta es la bibliografía. Muchísimas gracias y quedo atento.